Cala a boca, puta. Cala a boca. Essa novinha veio de longe pra brincar de casinha comigo, só que ela não imaginou que ia correr perigo. Pegou no início da tarde, foi embora só de manhã, brincando pra caralho, sapo perereque. Cala a boca, puta. তৈরি হয়েছে। মানুষ চায় তার এলাকার ছেলে তাকে দীর্ঘ ৩৮ বছর যে এই এলাকার রাজনীতির সাথে সম্পৃক্ত হয়েছে, যে এলাকায় বেড়ে উঠেছে, যে এলাকার মানুষের দুঃখ কষ্ট Usamos. Não adianta, não. Agora não vai dar. Aí,